Buktinna makkada mappojiki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah kita harus memelihara wasiat atau pesan yang disampaikan, yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, engka tu nasalai Nabitta, makkada Nabitta, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnata rasul." Engka tu dua akkatenniang usalaiyakko. Panna-panna makkatenni messe'ki ri dua akkatenniang, de mupusa. Salama'ki naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko makkatenni messe' moki. Apa dua pegangan itu? Pegangan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. تذكروا قوله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Makanja kapang riolo de'napa kupatterru, kita bikin perjanjian dulu. Ya, makanja narekko to siselle mabbicara. Nasaba mappammula nangnge idi mabbicara terru, iya mammekko ka matterru. Jadi, makkokkoe wellauwi, ya, tapalaba ka jolo mabbicara idi simammekko. Cocok i? Alhamdulillah. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, ale malebbina Bapak Kepala Desa Makkawaru beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Desa Makkawaru. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, ale malebbina Bapak Babinsa, Bapak Kamtibmas. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, tomatoatta Bapak Imam serta pegawai syara yang sempat hadir. Yang saya hormati dan kita muliakan, segenap para tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, wabil khusus saya hormati dan saya muliakan Bapak Panitia serta seluruh anggotanya. Luar biasa wita Pak Panitia, mega tamutta. Alhamdulillah. Engka maneng na tawata, Ibu? Engka maneng na di? Alhamdulillah. Ya. Sininna umma selleng malebbi engka hadir. Memperingati Maulid memang degaga parenta langsung pole ri Puang Allahu Ta'ala makkada ammaulu'ko. De'to gaga parenta langsung pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkada peringati maulidku. Tetapi Bapak sekalian, liwa eganna aya ri lalenna Korang malebbi'na Puang Allah Ta'ala suroki sarekkuammengngi engkaki bicara-bicarakangngi iyaro ata malebbi'na Puang Allah Ta'ala mappunnaiye mega alebbireng. Contona, engka aya'na Puang Allah Ta'ala makkada, "Wadzkur fil kitabi Ibrahim." Makkeda Puang Allah Ta'ala, accaritangengngi, appaletturengngi sejarana Nabi Ibrahim. Magi? Nasaba iyaro Nabi Ibrahim liwe eganna alebbirenna. Bahkan engka aya'na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wadzkur fil kitabi Maryam." Accaritangang toi, appalettureng toi sejarana Maryam. Padahal iyaro Maryam, Bapak sekalian, tennia nabi, tennia suro. Tetapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wadzkur fil kitabi Maryam," appaletturengngi, sampaikan sejarahnya Maryam. Nasaba Maryam mappunnai siagai eganna alebbireng. Yakko meloi ibanding-banding alebbirenna pangngulutta Nabi Ibrahim siba pangngulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kegai kaminang malebbi? Tentu sepakatki makkeda liwe lebbi'na pangngulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi narekko melo ibandingkan pangngulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Sitti Maryam, jauh lebih mulia. Liwe lebbi'na pangngulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kemudian yang kita jadikan dasar untuk sarekkuammengngi to pada engka sipulung-pulung untuk memperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bapak sekalian, salah seorang ulama besar yang bernama Imam Syafi'i. Aga naseng pangngulutta Imam Syafi'i? Makkedai pangngulutta Imam Syafi'i, nigi-nigi tau mappasipulung tau, kemudian ri lalenna onroangnge engka anre, ada makanan, kemudian tempat itu dihiasi, dibersihkan, kemudian ri lalenna acaraero engka icerita sejarahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maga aga naseng Nabi Syafi'i, gara-gara iyaro acarae nasabari, ya, matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ya, sibawaki Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna suruga pammasena. Yang kedua, sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam riasengngi Abu Bakar. Aga naseng Abu Bakar? Nigi-nigi to mappassu doi, mengeluarkan uang, ya, mabbalanca untuk peringatan Maulid, maka appalanna padai narekko macco'i mammusu ri perang Badar dan perang Hunain. Sahabatna Nabitta yaseng Utsman, nigi-nigi to mappassu doi 1 dirham, mabbalanca untuk peringatan Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maka matinya narekko matei, padai matena to mate syahe'e, padai matena orang-orang yang berjuang di dalam agama Islam. Luar biasa, hadirin muliakan oleh Allah. Ya. Narimakkuannanaro, alhamdulillah, nasaba magai to pada engka maneng sipulung-pulung ri lalenna onrong malebbi'e untuk memperingati Maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bapak sekalian, siddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam mattengngangngi macceramah. Tiba-tiba tappa engka Arab Badui, iyaro riaseng Arab Badui, Arab pakkampong, pole ri paralla'na bulu'e. Mattengngangngi macceramah Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tappa tottongi ro Arab Badui makkeda, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" E Muhammad, panna esso kiama? Bah, tappa nakkutanangi makkeda, "Panna esso kiama?" Iyaro Nabitta de' natappa nabali pakkutananna iyaro Arab Badui, tapi Nabitta langsung makkutana toi makkeda, "E Arab Badui, yakko tiba-tiba tappa kiama ibaja, yakko tappa tiba-tiba kiama ibaja, makanja'niga ibadamu? Meganiga pakkasiwiammu ri Puang Allah Ta'ala ku kiama ibaja? Meganiga pappidecemmu? Meganiga sumbangammu? Makessinniga ibadamu?" Aga pappibalinna iyaro Arab Badue? Makkeda Arab Badue, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, Iya nakasi tau liwa bengngoku, iya to nakasi tau liwa kasiasikku, iya to nakasi tau liwa dodonna ibadaku, iya to nagaga tau de gaga kasi sumbangakku, de gaga pabbereku. Tetapi ya Rasulullah, makkadero Arab Badu, ya Rasulullah, ri lalenna atikku ya Rasulullah, liwa bateku pojiki. Upoji laddeki ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku cinta kepada engkau ya Rasulullah. Aku sayang kepada engkau ya Rasulullah. Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta, "Anta ma'a ahbabta," sibawaki matu ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebana hadirin muliakan Allah. Ternyata cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak sekalian, dapat menyebabkan kita bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam di lalenna suruga pammasena, hadirin muliakan Allah. Yang kedua, engka nangka siddi wettu Nabitta sallallahu alaihi wasallam tudang-tudangi sibawa sahabae. Ri wettunna tudang-tudang Nabitta sibawa sahaba'na, tappa makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ana astakum bi ikhwani." Muddani ladde nasedding okko silessurekku. Sahabat yang hadir ketika itu herangngi. Makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, tenniaga pale idi manengngi silessuremmu? Bukankah kami ini semua adalah saudaramu?" Aga naseng Nabitta, makkedai Nabitta, "Antum ashabi." Iko maneng tu massahaba'mi. Massahaba'mi. Iyaro maladde uddanie naritu silessurekku. Makkedani sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, iye pale narekko massahaba'mi, niga na iyaro silessuremmu maladde muddani?" Aga pappebalinna, makkeda Nabitta, "Na iya silessurekku maladde uddani, iyanaritu amanu bi walam yarani." Saudara yang aku rindukan adalah amanu, iye mateppe ri iya, na iyakiya de nengka nitaka. Saudara yang aku rindukan adalah mereka yang mencintai aku, tapi de nengka nita tappaku. Liwa batena pojika, tapi de nengka nengkalinga saddakku. Itulah saudara yang aku rindukan, hadirin muliakan Allah. Ternyata, Bapak sekalian, de gaga laing maladde nuddani Nabitta sallallahu alaihi wasallam sangadinna pada idi maneng tu. Liwa tu batena Nabitta sallallahu alaihi wasallam muddaniki, nasaba magai idi maneng na tu nangga Nabitta massilessurekki naseng Nabitta. Magi, Bapak sekalian, iya ku umma-umma maddiole mateppa ri Nabitta, wajar, biasa itu magi, nasaba nita Nabitta. Iya ku mateppai mappoji to ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, biasa itu magi, nasaba nangkalingai saddanna, nita tappana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yapo idi liwa bateta mappoji ri Nabitta, padahal de nengka nirita Nabitta. Kita tidak pernah lihat Nabi, kita tidak hidup pada zaman Nabi, kita tidak pernah dengar suara Nabi. Hadirin muliakan oleh Allah, luar biasana idi. Iye manenna idi manenna tu maladde nuddani Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin muliakan Allah, engka siddi kallolo loi bertamu ri bolana Nabi Sulaiman. Iya. Ri bolana Nabi Sulaiman. Wettunna lisu lapong kalolo, tiba-tiba tappa pole toi malakul maut. Engka malakul maut lo bolana Nabi Sulaiman. Makkedani malakul maut, "Ya Nabi Allah, Nabi Sulaiman, aga nangnge nurusu ero kalloloe?" Makkedai Nabi Sulaiman, "Engkai kasi tampaika nasaba meloi kawing baja, meloi botting baja. Engkai kasi tampaika." Makkedani malakul maut, "Uparessai catatanna Puang Allah Ta'ala, mate iyatu baja lapong kallolo. Engka catatanna Puang Allah Ta'ala, wuddu nyawana baja." Makkedani Nabi Sulaiman, "Ya Allah, aga natu pale kasi? Engka apa tu kasi tampaika melo botting baja?" Ya. Oleh karena itu, natajanni pengumumangnge Nabi Sulaiman, kada engka nakapa pengumuman baja ro, makkada engka to mate. Ternyata degaga pengumuman. Degaga pengumuman to mate. Berlangsung itu pesta pernikahan, meriah, maroa. Bahkan jajiangngi anak lapong kallolo, engka anak siddi, dua, bahkan tellu anak najajiang, de'pa gaga kareba mate. De' namitta takko siruntui Nabi Sulaiman siba Malakul Maut. Aga napo Nabi Sulaiman napodang, "He Malakul Maut, pabbelleakko." Makkedai Malakul Maut, "Eh, aga je tu kareba tapa pabbelleang mupunangnga?" Makkeda, "Waseng puraki siruntu biasa ro mitta ladde'ni." Makkeda iyaro kalloloe, "Wuddui, matei baja nasaba wuddu nyawana." Magi nalettu makkokkoe de'pa namate? Makkedai Malakul Maut, "Wah, makkoi ceritana. Iyaro lapong kallolo, wettunna lisu pole bolamu, leppangngi malli roti. Wettunna pura malli roti, takko engka mani to kasi-asi tomatoa naruntu liwa kasi-asinna, mellau iyaro rotie. Makkeda, 'Eh, lapong kallolo, tabage dua mani tu rotitta, maliwaseng ladde kasi cappu bokokku na liwa-liwasakku.' Maka iyaro lapong kallolo nalai rotinna napolo duai, nalengngi lapong tomatoa sipolo, nanre sipolo. Ternyata makkedai Malakul Maut, gara-gara iye sipoloe roti, nasabari Allah rubah takdirnya. Napalampeki umuru'na, nawerengngi wija-wija saleh, nawerengngi dalle sikua-kua iganna dalle. Allah menjadikan rumah tangganya menjadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Gara-gara aga? Gara-gara sipolo roti. Berarti Bapak sekalian, sipolo lagi roti yabbereang narekko engkaki ikhlas, wedding naroba dalle'ta, napappidalleriki Puang Allah Ta'ala liwa eganna dalle. Ya, apalagi narekko tolo mammaulu, mabiasaki bawaki sokko, ya, bawaki tello, bawaki beppa, mappatamaki sumbangan, luar biasa. Sipolo lagi roti wedding naroba takdirta Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko lebih dari itu, hadirin muliakan Allah. Inilah sebabnya, hadirin muliakan Allah, liwa sukkuru'ta nasaba engkana programna panitiata untuk senantiasa memperingati Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin muliakan Allah, selanjutnya, nasaba iyaro Nabitta liwa batena mappoji ri idi, sekarang pertanyaannya, aga tosiro idi buktinna makkada mappojiki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Nasaba Nabitta liwa batena mappoji Nabitta ri idi tu, liwa batena Nabitta pojiki. Sekarang aga tosi idi buktinna pappojitta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Oleh karena itu, Bapak sekalian, sikurang-kuranna engka tellu pappojitta iye maladde iusahakan pekko nauwa carana sarekkuammengngi ni simata ipaddupa, dilaksanakan sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu? Yang pertama, bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pertama adalah sering-seringlah menyebut massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, sering-seringlah kita menyapa Rasulullah. Ya, taparepeki, tapamegai salawatta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Magi, Bapak sekalian, nasaba satu-satunya ibadah engkai napparentangeng Puang Allah Ta'ala, bahkan Puang Allah Ta'ala sendiri pegau'i, iyanaritu salawat. Nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, Puang Allah Ta'ala de' namassempajang. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa, Puang Allah Ta'ala de' nappuasa. Tapi salawa, Puang Allah Ta'ala sendiri makkada, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu sabana makkadai Nabitta, "Man salla alayya wahidan sallallahu alaihi wasallam." Nigi-nigi to massalawa ri Nabitta siseng, maka iyaro salawa'na sisengnge nabali Puang Allah Ta'ala. Aga pappibalinna Puang Allah Ta'ala? Yang pertama, nawerekki Puang Allah Ta'ala 10 appalang. Satu salawat Allah balas dengan 10 pahala. Yang kedua, satu salawat Allah ampuni 10 dosa kita. Naddampeng Puang Allah Ta'ala 10 dosata. Yang ketiga, siddi salawa'ta, napatarakkai Puang Allah Ta'ala derajat'ta. Allah angkat derajat kita 10 kali lebih tingkat, lebih tinggi tingkatannya. Hadirin muliakan oleh Allah. Ya. Naro, jadi kita perbanyaklah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi, Bapak sekalian? Nasaba engka adanna Puang Allah Ta'ala ilalenna hadis qudsie. Aga adanna Puang Allah Ta'ala? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Khalaqtuka li ajrin wa khalaqtul asya'a min adlik." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upancajiko, eh Muhammad, na karena iya, wa khalaqtul asya'a min adlik, nakupancaji lino lollong lise na karena iko Muhammad." Jadi barakka na karena pangulutta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka yaseng lino. Allah ciptakan dunia ini karena engka rencana Puang Allah Ta'ala pancaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kita hadir di masjid yang mulia ini nasaba na karena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, sapalah Rasulullah, sebutlah Rasulullah. Agi-agi melo tapegau, sapalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minimal makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Meloki tama bolata, "Assalamu alaika ya," sapalah Rasulullah. Nasaba magai, gara-gara Nabitta mitu nangka iya yaseng bolata. Meloki menre ri otota, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Nasaba gara-gara Nabitta engka yaseng oto, Bapak sekalian. Kemanapun kita pergi, apapun kerja, sapalah Rasulullah sallallahu, "Assalamu alaika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nasaba magi, Bapak sekalian, siddi tanra narekko mappojiki ri siddi agaga, pasti marepe ipau. Pasti kita akan sering menyebut-nyebut namanya, hadirin dimuliakan Allah. Inilah tugas kita yang pertama sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah, perbanyaklah kita bersalawat kepada Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Bapak sekalian, buktinna makkada mappojiki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yang kedua adalah kita harus memelihara wasiat atau pesan yang disampaikan, yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, engka tu nasalai Nabitta, makkeda Nabitta, "Taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnata rasul." Engka tu dua akkatenniang usalaiakko. Panna-panna makkatenni messe'ki ri dua akkatenniang, de mupusa. Salama'ki naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam narekko makkatenni messe moki. Apa dua pegangan itu? Pegangan yang pertama adalah Al-Quranul Karim. Jadi narekko meloki naseng Nabitta salama ri lino, bahagia ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, katenni messe akorang malebbi. Magi, Bapak sekalian, nasaba makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Nawwiru buyutakum bis salah wa qiraatil Quran." Makkeda Nabitta, "Pasiangi bolamu." Ya. Pasiangi bolamu. Rumah yang dimaksud adalah termasuk kuburan. Ya. Bettuanna makkeda Nabitta, "Pasiangi kuburu'mu." Aga pake pasiangi kuburu'e? Salah satunya adalah dengan bacaan Al-Quranul Karim. Suli mangaji ke Bapak, insyaallah masiang matareng kuburu'ta naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, makkeda tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-jannatu mushtaqatun fi arba'ati nafarin." Iyatu surugae de napaja maruddani. Itu surga selalu rindu. Siapa yang dirindukan oleh surga? Kata Nabi, satu di antaranya adalah taliul Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quranul Karim. Ya, ri lalenna aya'na Puang Allah Ta'ala rampe to makkeda, "Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran." Karena sesungguhnya iyatu akorang malebbie matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, dia akan datang menjadi syafi'an, syafa' penolong, akan menjadi penolong kita ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak sekalian. Ya, inilah pegangan yang pertama, yakko meloki salama lino akhirat, takkatenni messe akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, laksanakan pesan. Yang kedua, Bapak sekalian, yakko meloki salama ri lino akhirat naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pegangan yang kedua adalah, ya, wa sunnata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ipegau iyaro sunna-sunnana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentu liwa eganna sunna-sunnana Nabitta, tetapi siddi melo urampeakki ri lalenna wettue. Aga ero sunnana Nabitta? Makkeda Nabitta, ya, "Sallu kama raaitumuni usalli." Makkeda Nabitta, "Assempajakko pappada toha bateku massempajang. Bapak sekalian, mage nasaba iyaro sempajangnge termasui salah satu kuncinya surga. Mancaji kuncina suruga, Bapak sekalian. Ya, magi naliwa kanjana sempajangnge, parello doanna sikkiri-sikkiri'na lagi sempajang luar biasa. Makkeda Nabitta, nigi-nigi narekko pura massempajang, nabacai, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir." Bekke 10 nabaca ko pura massempajang magaribi, bekke 10 nabaca narekko pura massempajang subuh, naseng Nabitta, namo pada eganna busana tasi'e dosamu, wedding to naddampengeng Puang Allah Ta'ala barakka'na iye sikkiri'e. Sikkiri'na lagi sempajangnge luar biasa, Bapak sekalian. Ya. Bekke 10 ko magaribi, bekke 10 narekko subuh. Ri lainna iyaro, namo bekke tellu mi, assara bekke tellu, ya, subuh, isa bekke tellu, lohor bekke tellu. Yang kedua, aga si baca makkeda, "Allahumma ajirna minan nar." Iyarega makkeda, "Allahumma ajirni minan nar." Naseng Nabitta, nigi-nigi baca bekke pitu narekko pura massempajang magaribi, bekke pitu narekko pura massempajang subuh, narekko matei matu itu tau itu, degaga onroanna sangadinna ipabelai pole ri paccallanna narakana Puang Allah Ta'ala. Magi nasaba, "Allahumma ajirna minan nar." Ya Allah, jauhkan saya dari siksaan api neraka. Ipabelai pole ri paccallanna naraka, Bapak sekalian. Ya. Aga pi pura ero? "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam." Lettu cappa'na. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi pura massempajang lima wattu, nabacai Allahumma antas salam lettu cappa'na, maka sininna iyatu kekuranganna ri laleng sempajang, natutuki maneng iye bacaang. Magi, Bapak sekalian, nasaba tellu mannessa pelanggaratta ri laleng sempajang. Termasuk iya, tellu pelanggaran ri laleng sempajang, termasuk iya. Aga iyaro? Pelanggaran yang pertama adalah makkedai timutta Allahu Akbar, tetapi paringeratta mallajangngi. Ya. Mattangakki massempajang, engka pabbalu basso lalo. Ting, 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 ting. Tappa makkeda paringeratta, "Oh, Mas Anu yero." Itu pelanggaran itu, pelanggaran. Ya, mattangakki massempajang lalo, pi, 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 lamani pabbalu kajue. Pelanggaran itu. Ya, satu. Yang kedua, pelanggaran ri laleng sempajang iyanaritu bacaan. Mestina ipallepa, ipalamperi lapalangnge, tapi tapaponcoki. Mestina ibaca mompai, tapanipiri, mestina ipassaddu bacaan, de tapassaddu. Itu pelanggaran. Pelanggaran itu. Ya, pelanggaran dalam salat. Yang ketiga, pelanggaran dalam sempajang iyanaritu gerakan. De'pa namakanja rokota Allah, de'pa namakanja sami Allah, Allah. Pelanggaran juga itu. Makanya ko tu pura mabbere sallang, "Assalamualaikum, assalam," aga baca, "Astagfirullahaladzim." Biasa sapuru rupa ya, "Astagfirullah." Magi na to toba. Padahal silalota pura massempajang. Toba ki nasaba engka tellu mannessa pelanggaratta. Itulah sebabnya kita istighfar tiga kali. Magi nasaba engka mannessa pelanggaratta ri laleng sempajang. Agapi, iya ko tu pura massempajang ibaya baca ayat kursi, aga naseng Nabitta, nigi-nigi pattungkari sempajang lima wattunna dengan ayat kursi, amateang mani nasabari na de natama suruga. Luar biasa. Inilah sunnah-sunnah Nabi yang mesti senantiasa kita pelajari dan kita laksanakan. Magi, Bapak sekalian, nasaba liwa eganna masigi makkukue. Ya, mega. Mudah-mudahan de tokko mega onrotta. Ya, assala pura mabbere sallang pima, "Assalamualaikum wasallam." Weh, makkalupparenni sekada melo lokkega. Weh, engka tona najulekkaiki na lejja-lejja sujadatta, ja apa kaya wita makkuero. De saddia wassitujui makkuero. Ya. Iyaro ya gurutta, pappagurunna gurutta, Bapak sekalian, panritata, idi makmungnge de metauki pakedoi borita, metauki roba iyaro tudatta narekko de'pa naboroba tudanna Pu Imang. Iyaro pappagurunna gurutta. Ya apa makkupura mabbere sallang makkaluppari sekali lokkega maneng. Ya, najulekko-julekkoki nalai jaman, ai majaya usaddi, Bapak sekalian. Iya kusuruntoi paddissengeng sibawa adae, paddiolo adae, Bapak sekalian. Nasaba magi, mega to matanre paddissengeng tapi de namakkiada. Ya. Tapi narekko makkiada ana'e, namo de namatanre sikola, kata, "We, kanja paga kessi paga anak-anak tau." Ini hadirin muliakan Allah, ya. Inilah penting untuk kita pelajari dengan yang terakhir, Bapak sekalian. Sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah kita melaksanakan, ya, akhlak, ya, macciori akhlakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, magi nasaba, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Puang Allah Ta'ala sendiri makkada, "Iko natu Muhammad mappunnai ampe kedo, ampe kedo malebbi'e." Ya, yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlak." Nabitta sallallahu alaihi wasallam diutus untuk menyempurnakan akhlakul karimah. Oleh karena itu, hadirin muliakan oleh Allah, ya, penting untuk kita mempelajari, ya, sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti Rasulullah bukan berarti makkada meloki pappadai Nabitta. Nasaba narekko meloki pappadai Nabitta, de tulle pappadai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, magi nasaba Nabitta itu adalah maksum. Nabi itu terjaga, dijamin surga. Tetapi Nabitta liwa mupa ega sempajanna, liwa mupa lampe'na sempajanna. Idi de ulle makkoro, Bapak sekalian. Minimal, iya ko massempajang Nabitta, assempajang toki sibawa made maccio itu asenna. Ya, talaksanakan sunnah Nabi dengan sebaik-baiknya, insya Allah, mudah-mudahan napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino, demikian pula di akhirat. Terakhir sekali, mudah-mudahan dengan selesai peringatan Maulid ini, insya Allah masigitta senantiasa ramai dengan jamaah, ya. Ya, insya Allah, mudah-mudahan maroa ni matu pabbere jamaah. Ya, iya ko maroa pabbere jamaah berarti berhasil panitiata. Insya Allah, ya. Insya Allah. Nasaba mai, Bapak sekalian, iya ko makanjai agamae ri laleng kampong, insya Allah napaturung barakkai Puang Allah Ta'ala ri laleng kampotta. Iya ko turung barakkai, otomatis mabelai abala, insya Allah. Mudah-mudahan ada manfaat yang kita bisa petik. Melo dampeng narekko engka tassalanna. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا عليم، يا حليم، يا عظيم، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم إنا نسأل رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ya Allah, hari ini kami di masjid ini memperingati Maulid kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu, ya Allah, kami semua memohon agar Engkau senantiasa memberikan rahmat dari peringatan Maulid ini, sehingga kami semua senantiasa menjadi umat yang beriman dan bertakwa kepada-Mu, melaksanakan ajaran-ajaran sunnah Nabi-Mu dengan sebaik-baiknya. Allahumma ya Allah, bimbinglah langkah kami dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hiasi akhlak kami dengan keindahan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta jinakkan hati kami yang liar dengan belaian kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma ya Tawwabu ya Ghafiruz Dzunub, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa para pemimpin dan guru-guru kami. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.